Дог теш бара и керста нах, шаьш хьалагӀиттор дац аьлла. Дала боху: «Къул бала», Дера гӀиттор ду, дӀаалахь, цхьа шеко яц цунна цу тӀехь. «ЛатубӀасунна». Шу Ӏаннена Ӏийр ма дац, шаьш шу хьала ца гӀиттош. Цхьаллиг цхьаъ вовр ма вац шух. Цхьаллиг цхьаъ вицвелла хир ма вац шух. Цхьаллиг цхьаъ къайлавер ма вац шух. ХӀора хьавалавар ма ву шу. Стаг, зуда, жима, воккха, ахьма и дуьйцу. Зингкий тӀехь Дала хьадалор долуш ма ду. Чуьркаш тӀехь Дала хьаялор йолуш ма ю. УьстагӀий, бежнаш, хьозий, ша йолу хӀума хьаялор йолуш ма ю Дала. Ша кхоьллина йолу массо а хӀума. Хийла зинтиг зинтках лета, хийла уьстагӀ уьстагӀах лета, хийла хьоза хьозах лета, зӀок туху цо. Дала цаьршинна юкъахь хьукам дийр долуш ма ду. Ахь хӀунда туьйхира цунна зӀок? Ахь хӀунда туьйхира цунна маӀа? Ахь хӀунда туьйхира цунна корта? И чӀир хьан юькъар йолуш ма ю. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «Вовше леташ ши уьстагӀ, ши ка гича, и ши ка вовшах хӀунда леташ бу хаьий шуна?» Царна ца хуушехь. Цара аьлла: «Аллаху ва расулуху аӀлам», Аллахьна юха цуьнан пайхамарна ца хаьа шайна аьлла. «Аллаху аӀлам», аьлла цо, Далла хаьа и ши уьстагӀ хӀунда леташ бу. Цаьршинна даьлла цхьа дов ду. Цхьаъ бехке бу цаьршиннах, хӀунда цхьаъ ма байций дӀаболийна. ХӀокхо хьатоьхнехь, я вокхо дӀатоьхнехь. Цаьршимма къуьйсуш ду, Аллахь Дала эхарт дийнахь цу шина кан юккъехь хилла долу дов къастор долуш ду. Хьо ка хӀо меттахь харц бара, хьо бакъ бара, хьо Ӏад Ӏан безаш бара, хьо Ӏад Ӏан безаш бацара аьлла. И бу хьуна ахь урс хьокхуш, ахь тила беш, ахь баа бууш, юха ахь шен цӀока лела еш болу уьстагӀ бу хьуна. Хьуна цуьнан цхьа а мах ца хета, цхьа а сий ца хета. Амма Аллахьан халкъ ду иза, ахьа-м адам бахь, ахьа-м адам бах, уьстагӀ да, Аллахь Дала буьтур болуш бац хьуна хьукам ца деш. Хьоза а Аллахь Дала дуьтур долуш дац хьуна хьукам ца деш. Ахь зӀок хӀунда туьйхира хӀай хьоза эцунна? Ахь хьан хӀунда яьккхира цуьнгара и яа хӀума? Аллахь Дала хьукам дийр долуш ду. ХӀунда ду хаьий хьуна? Аллахь Дела вуьззина ву шен Ӏаламан дола деш, ша Дела вуй гойтуш, хоуьйтуш массарна а. Цундела: «ЛатубӀасунна», боху Аллахь Дала, шу гӀиттор ма долуш ду хьала, «Ва рабби латубӀасунна сумма латунаббаунна бима Ӏамилтум». Юханехь шуна хьа а дуьйцур ма ду аша мел динарг. Аша мел динарг, аьлла дош, кховдийна куьг, баьккхина ког, йина, ша долу хӀума хьан дуьйцур долуш ду. Цхьаллиг цхьа хӀума хьан къайладер долуш дац хьуна я дицделла. Хьан тептар чу дӀаязъеш ду хьуна ахь мел аьлла долу элп, мел баьккхина болу ког, хьан хиъ Ӏар, хьан вижина Ӏар. Хьан ша долу хӀума дӀаязъеш ду хьуна. Хьуна юха хьан дуьйцур долуш ду хьуна. Хьуна-м дицделла селхана динарг, шо хьалха динарг, 10 шо хьалха динарг. Аллахь Делора хьан тептар тӀехь дӀаяздина ма ду иза: «Кираман катибин, яӀламуна ма тафӀалун». Хьуна тӀехӀоьттина долу маликаш дӀаяздина ма ду ахь мел динарг. ТӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш. Мел хьайна а, мел оьзда доцуш, мел гӀиллакхе доцуш къамел де ахь, мел боьха къамел де ахь, ахь аьлла долу хьан дешнаш маликаш дӀаяздеш ду хьуна. Эхь ца хеташ, хӀунда ду хаьий хьуна? Ахь аьлла долу хьан дешнаш дуй, уьш хьийзо йиш йолуш дац. Масала, вай дуьнен чохь олу-кх, доцчо цхьа боьха дешнаш аьлла. Цо аьлларш а ца олуш, цо боьха дешнаш дуьйцу олу вай. Аьлча кхечу кепара. Амма цара кхечу кепара ца яздо хьуна. Ахь аьлла долу и мел оьзда доцуш долу дош дарий, ахь аьллачу кепара дӀаяздина карор ду хьуна. ХӀунда? Кираман катибин. ТӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш дӀаяздо дела цара. Ахь дина долу мел боьха хӀума дарий, зина, кхидолу хӀума. Ахь ма-дарра дӀаяздина ду хьуна Дала. Боьха хӀума лелийнера аьлла, иштта дӀаяздийр дац хьуна. Зина дира цо, хьакъ доцуш, шена хьанал йоцуш эцу зудчуьнца я эцу стегийца, иштта, вуьшта аьлла, ма-дарра, ма леладара. Эхь ду аьлла, кхин дешнашций дӀаяздийр дац хьуна. Ахь диннарг, ахь аьлларг дӀаяздийр ду хьуна. Аьлча юьхьӀаьржа хӀуттур ву хьуна хьо нагахь санна, хьо тоба а ца деш дӀа ца гӀахь. Цундела, «сумма латунаббиунна», боху АллахӀ Дала, юханехь шуна хьаъ дуьйцур ма ду, мискъал зарратал долу хӀума къайла ца долуш. Цундела Дала кхечанхьа ма боху: «Ва ма ли хазал китаб ла югадиру сагиратан ва ла кабиратан илла ахсаха, ва важаду ма амилу хадира, ва ла язлиму раббука ахада». Царна цу тептар чохь карор ду, жима а, доккха а дӀаяздина ша долу хӀума. Мел доккха хиларх дӀа ца яздеш, хӀара-м дукха доккха ду, оццул доккха яз ца до, цхьа жима доцу яздо вай аьлла, доцу дӀаяздийр дац хьуна. Ахь мел динарг дӀаяздийр ду хьуна. И хӀара-м жима ду, кхуьнан хӀара хӀун дан яздеш ду, дӀа аьлла, жима ду аьлла, Ӏадда дуьтур дац хьуна. Цундела боху цара: я дуккха а, я жима а. ХӀунда аьлча дуккха хилча, хӀоккхул дукха ца язйо ас ма эр ду цхьамма. Ца эр ду цхьа юкъ меттигера иштта кхеташ хилчхьана, эр ду: хӀан-хӀа, маликаша кӀад луш дац. Шена тӀедиллинарг кхочушдеш ду. «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون». АллахӀна Ӏеса хуьлуш дац, шайна тӀедиллинарг кхочушдеш ду уьш. Аьлча АллахӀ Дала тӀедиллина ду хьуна тӀехӀоттина долчу шина маликина, ахь мел дийриг дӀаязде аьлла. Цундела доккха а, жима а шадолу хӀума дӀаяздинера цара. «ووجدوا ما عملوا حاضرا», боху Дала цундела. Шаьш мел лелийнарг карийра царна дӀаяздина тептар тӀехь. ХӀунда? «ولا يظلم ربك أحدا», хьан Дала цхьаллиг цхьанна зулам ца до. Ца динарг тӀе а ца яздо, динарг дайа а ца дойа хьан. Цундела: «ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، شرا يره». Мила валахь а, ша дина долу дика а карор ду цунна, вон а карор ду цунна, мискъал зарратал и хиларх да ца довш. Цундела АллахӀ Дала боху: «لتنبؤن بما عملتم». Аша мел дина долу хӀума шуна дӀаяздина карор ду, шун шайна дӀа а дуьйцур ду. Хьенех ву минех, ахь хӀара дира хьуна, ахь хӀара элира хьуна, хьо вахара хьуна, хьо веара хьуна. Ахь я ца дира хьуна дан дезаш, я ахь дира хьуна дан ца дезаш аьлла хьадуьйцур долуш ду хьуна. «ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه لا بينه ولا بينه ترجمان». Цхьаллиг цхьаъ ма вац шух, шен Дала шена схьадуьйцур долуш бен. ХӀора юьхь дуьхьал хӀоттийна, цо мел динарг, цо мел аьлларг, ахь хӀо меттахь зина дира хьуна, ахь хӀо меттахь зулам дира хьуна, ахь хӀо меттахь хьан яьккхира хьуна, ахь хӀо меттахь ток йиттира хьуна, ахь хӀо меттахь хьакъ доцуш чу вахара хьуна хьо, ахь шадерриге хьадуьйцур ду. Ахь хӀо меттахь гӀийбат дира хьуна. ХӀо меттахь ахь ламаз дира хьуна, хӀо меттахь ахь марха кхебира хьуна, хӀо меттахь ахь тасбихь даьккхира хьуна, хӀо меттахь ахь Делан некъа тӀехь къахьегира хьуна, хӀо меттахь ахь сагӀа делира хьуна аьлла, диканаш хьадуьйцур ду хьан. Иза АллахӀ Дала хьадуьйцур ду, хьуна шена юкъахь цхьа а гочамхо воцуш, цхьаллиг цхьаъ воцуш, шена хьо хезаш, хьуна ша хезаш. Амма тоба дина валахь, Дала геч а дийр ду, нахала воккхур вац. Амма ахь дина долу диканаш, «هاؤم اقرءوا كتابيه», эр ду цо. Хьовсийша, дешийша шен жайна, «إني ظننت أني ملاق حسابيه», эр ду цо. Шена хаа ма хаьара ша шен Дела волчу схьавогӀур вуй, цундела ша дика Ӏамалш йира боху цо. «وهو في عيشة راضية», боху Дала цундела. Шен дахарехь, шен ялсаманехь радия, реза волуш хир ву иза. «في جنة عالية», лакхарчу, тӀегӀарчу даржанашкахь ялсаманехь хир ву иза. «وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا». Амма шен аьрру агӀор и тептар хьаделларг дуьнен чохь ша йина йолу Ӏамал. «فسوف يدعو ثبورا». ХӀаллакьхилла дӀавалийла ша, эр ду цо, хӀунда аьлча жоьжахати ю цунна кхидӀа. «ويصلى سعيرا», жоьжахати чу гӀур ву иза. «إنه كان في أهله مسرورا», хӀунда аьлча шен доьзалехь вара иза воккхавеш, ас со бохуш, сан воккхал бахам бу, сан воккхал доьзал бу, со чӀогӀа ву, сан хӀусамаш ю, соьгахь дарж ду бохуш лелаш вара иза куралш етташ. Цундела хьан курал дӀаели, хьан доьзал дӀабели, хьан бахам дӀабели, хьан дарж дӀадели, хьо хьой виси, хьо пӀелг санна. Жоьжахати чу кхоссаер ду. Дала боху меттахь: «لتنبؤن بما عملتم». Аша йина йолу ша йолу Ӏамал хьаюьйцур йолуш ю шуна, шуна. «وذلك على الله يسير». Хаийла шуна шена и атта дуй. Хала дац шена, боху Дала. Цундела Ӏеламнаха муха боху? АллахӀ Дала эхарт дийнахь барт хоттур болуш бу массаьрга цхьатерра. Аьлчи АллахӀан ницкъ бу иза. ХӀинца цхьаволчун мотт-м бу, рогӀе а хӀиттина барт хоттур бу цаьрга. ХӀинца хьо хьавола, хӀинца хьо хьавола. ХӀан-хӀа. АллахӀ Дала хӀоранга барт хоттур болуш бу цхьана хенахь. Амма цхьаболчарна и барт бахлур бу, вукхарна и барт бацлур бу, амма вукхаьрга АллахӀ Дала барт хоттур бац. Цхьаберш барт ца хоттуш, ша гечдина ялсамане бохуьйтур бу, цхьаберш АллахӀ Дала барт ца хоттуш дукха боьха хиларна жоьжахати чу кхуьссур бу. Амма барт АллахӀ Дала ша хоттучу хенахь массаьрга цхьатерра хоттур бу. Адамашка, джинашка, акхарошка. Цхьаллиг цхьаъ цара гӀуллакх ца волуш. Цо гойтуш дерг хӀун ду? Цо гойтуш дерг АллахӀан ницкъ бу. Аьлчи: «وذلك على الله يسير», боху Дала. Шуьга барт хатта а, аша лелийнарг дӀадийца а шена атта ду шуна. «وما كان ربك نسيا». Хьан Дела вицлуш вац, боху Дала. «لا يضل ربي ولا ينسى», боху Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Шен Дела я тиллуш вац хьуна, я вицлуш вац хьуна, боху Мусас, Ӏалайхиссалам. Аьлчи АллахӀ Дела тиллуш вац хьуна хьан хӀун динера аьлла. я вицлуш вац шуна аша динарг. Ша дерриге охьадиллар долуш ду шуна. ХӀунда аьлча АллахӀан Ӏилма ду дуьззина. Хилларг, дерг, хиндерг, хӀун дича хӀун хир дара, хӀун дича хӀун хир дацара, хӀун ца дича хӀун хир дара, хӀун ца дича хӀун хир дацара, ша дерриге АллахӀ Дела хууш ву. Цундела ю къадар АллахӀ Дала дӀаяздина хилле хьалха, хӀунда шена хуун дера хьан хӀун лелор ду, хьан хӀун дийр ду. Цундела АллахӀ Дала муха боху кхидӀа: «فآمنوا بالله ورسوله». Цундела ийман дилла, хӀай нах. Ваьшна дуьйла, тоба де, дахка ваха довла. ХӀинца хӀара ша дийцинарг хир долуш ма ду.